Ala mula nama kebaktian perayaan Natal di Bagasa Budarion lima perningotan hari hatutu buni Tuhan Yesus doho topik ainang bicardo panodangi di Hagulapon angwa kamanga kainang asa taparadima roha doho pikirata laho memuji Tuhata di pesta Natal di Bagasan Budarion di Bagasan Lasni Roha asa tasambuk ma barisan prosesi jalalaos kupasatai manon tu musik dohot song leader. Jong-jong maita sa luna.
dihita saluhukna ruas ni huria sian hami pangulan agok tiki rabdohot sudi parhaladu pasahaton selamat hari Natal ma dihita saluhukna. Selamat hari Natal. Hudul mahita. Hurian itu hata nahina holongan adorang sota mulai parpunguat tata pasaha maroha nangulu tatu debata martangi yang mahita di rohat tabi. Amin. Tamadohi tamandok mau lihat itu Jehovah sadarion ai di papungu asini rohana dohita laho makatidakon pangaramotionna di ngoluta Betahamu ta endehon ma Jehovah ita olopon ma partano batoan ni hatuauta. ita dapot tomma tujolo ni bohina marhite-hite puji-pujian ita olopon ma ibana marhite-hite edde. Betahamu ita endehon ma Jehovah ita olopon ma partano batoan ni hatuauta. Maria ia jalamarlas ni roha situtuma saluhut na porsea atong tabaritahon maha taon nunga tubuh Kristus nunga songgop hadameon asa saluhut jolma taruli dilas ni roha naung pinarade ni Kristus di bagasan lasni roha tapuji matu hatta marede mahita. Marhite-hite gowarni de bata ama dot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot gowarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan hahulumon marnida sada panodang na bulun bicardo sada panodang diaka na mangingani tano linggoman ni hamatian nunga di patorop ho bangsoi nunga di padiri ho di ibana halalas ni roha na bolon marlas ni roha na sida di jolo ni bohim songon las ni roha di gotilon songon parulupolopon di namar bagi tabat-taban ay nunga tubuh dihita sada poso-poso
dileho tuhita sada anak, pape tua barana do sogot harajaon, jala bahenon na guarna, si partahi halongangan, si lubalang ni debata, ama saleleng ni lelengna, raja ni hadameon, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Alea manami, amani Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Betlehem, sai pinuji magwarmu na badiai, ala naong ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu hodo hami, sian haholomon tuhatiuron, marhite-hite parbarita nauli, jala di padumu hodo hami, naholang hian sian ho, gabi saor museh tuho, gok halalas ni roha duhami alani, dina jinum hami laho makapor seiho, asa dapotan hanguluan nasa liling-liling na hami, say jalo ma hamauleteon ni roha nami, naong tinopokmu, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Roma liturgi na perjulu. Dimulanai nungadong hatai, saur tu debatado hatai, jala debatado hatai, saluhut marhite hatai do umbahen nama jadi, jala dangadong na deportibion anggo sosian hatai, jala di bagasan hatai do, hanguluan nang panodang ni hajol maon, ima debata pargogo, naso hatudusan, na jumadihon saluhut na di hasianganon. Marmula donasa na adong di hasianganon, jala ujung nape say narodo. Marmula donasa na adong di tanoon, jala masohot do di sadatiki. Alai anggo debata, naso marmula do ibana, jala naso marhaujungan. Ibana do alfa dohot omega, debata do mula ni nasa na adong, jala ujung ni saluhutna. Nahot sa leleng nileleng na, nasatro di sa leleng nileleng na. Ido tutu di parhatutu rohaku do adong debata, namano panasa na manggulmit, ditopa ibana do hita jolma tu mirurupana tu dos tu pangalahona, ditopa do dagiku mar parnidaan, mar parbinegean, mar parnianggoan, mar pakilalaan, mar parnidaan, di lehondo roha tuton diku jala di pature-ture doi saluhutna.
Akup nii di parade debatado nasana rikot di lehod do tuau para biton dohok si panganon si ganupari rodi nasana hasea diau di hangoluanon mangaranap tu hodo mata ni sudena jadi di lehon hodo si panganon di tikinabe nabonar do Jahoba di saluhut akadalanna. Diramuti hodo hami asa unang mago, dijagai hodo hami asa unang lilu, jala diondingi hodo hami uju di parmaraan, lut nai dang sian dengan di parangeku, manang ala ni jino ni tua, aletung sian asin ni roha ni debata sambing do. Mari dimaita las Roma liturgi na paduahon. Dung madabu jolmai tu bagasan dosa dohot hasusaan gabi madau jolmai sian debata alai pardenggan basa jala parholong ni roha do debata labak tarimas jala parasi roha gudang dang lomo rohana jolmai mate di bagasan dosa ikut do paluona alani i nunga di baga-bagahon hian nanaing paluon na portibion marhite haroro ni si paluai. Hodo ale Jahoba dihalunguton rohaku, ale debataku marhaposan tu hodo ahu, unang tung paila ahu, asa unang marsurak-surak akka musuku mida ahu. Daktahe tagamon tarurak sude akka nama kaposiho sai maila do sogot akka pangose suada alana ali Jahoba sai pabotohon matuahu akka dalanmu jala ajarhon tuau akka bogasmu sai togu-togu maahu tu bagasan hasitongamu jala ajari ahu ai hodo debatani hatuauku hodo nahu haposi ganup ari ai diradoti hodo hata habengeton nasianau ahu be ramotakku maho diari pangujunan naneng ro tuliat portibion mangujuni akan namangingani tanoon magira ma ahu ro tiup mana diho unang adong nama buat tupalmi bahenok kuma namonangi gabe tiang di zoro ni debataku nasotupa be ibana ruar siani jala surat tonokku matu ibana goar ni debataku dohot goar ni hutan ni debataku ima Jerusalem na ibarui na tuat sian banua gijang sian debataku nang goarhu na imbarui ditangihon namar pinggol mah nanidok ni todii tuaka huria. Jadi dohonon ni halak madisi horsihi pahornop madalani
Padauhamuma partuk Tuhan si andalan ni bangsokku. Ay songonondo hatandi nasun timbul dohot nasun marmulia. Namarhabangsa sa leleng-leleng na. Jala pargoar na badia. Di madua gijang do di habadiaon do au maringan. Alay huhut di lambung di halak na magopu. Jala na serep martondi. Asa pangoluhon tondi ni halak na serep marroha, dohot pangoluhon halak parroha na magopu. Aidang ro di saleleng-leleng na au mambadai, jaladang toktong au mangarimasi. Atik tung mandate maon tondina sian jolokku, dohot roha akana hujadihoni. Mida hajahaton ni pangomoan na doau marroni rimas, jala hulisingi nasida, martabu niau jala marmuruk-muruk, alai atik pesongoni, say didat-dati do mangihut-ihut dalan lomo ni rohana sandiri. Tapuji Tuhata marede maita laus Roma liturgina patuluhon. Hapataran ni asini rohani di batana sun hina balgai, ima marhite hasasaut ni baga-bagana di haroron ni sipaluai, laho patuduhon de batana unggabe jolma, marhite hatutubu ni sipaluai, ima Yesus Kristus Tuhani. Ianggo hatutubu ni Yesus Kristus songonodo. Uju oroan ni si Josepido pe inana si Mariai, gabi-gabi ado ibana si atot di parbadia, adorang soma si padonoha do penasida, ala paroha na bonar si Joseph na mangoro si Maria, dang adong rohana paurak kon nasida, gabe ditahi rohana nama naing sirakonon na songoni. Alai di nasongoni do petahi ni rohana, di idama di nipina suru-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud, una ngalang roham mangalap si Maria gabe dongan musaripe muse. Ay nasiatod di parbadia do na naik tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana, Yesus do goarna bahenonmu. Ay paluaon na do bangsona sian akka dosa na sidabe. Dungi Roma ujui paretas sian Kaisar Agustus. Ikut suratan nasajolma kinonggomanna. Pamilangan parjolo mai uju digonggomi si Kerenius tano Siria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganuk tubona ni pinasana borhat manang si Joseph na sian Galilea sian Nasaret nakok tuluak Judea tuhutan ni si Daud na margoar Betlehem ala sian poparan jala margani si Daud ibana pasurato dirina rapdohot si Maria oroan nai
naung gabi-gabian. Ditubuhon ma anak buah bajuna, di borhos ma, di piakom ma tubagasan panggagatan, ala suadong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong mamarborngin di ladang na di sini akka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida. Jalan marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabi ma biar situtuma. Alai didok suru-suruani ma tu nasida. Unang ma biar hamu. Ai barita halalas di roha godang dohugoan tuhamuna. Parsaulian nisandok bangsoi. Ai nong tugu do dihamu sabor nginon di hutan si Daud. Si paluai ima Kristus Tuhani. Jala tagan isada huta ibana adong masada alak na huliton marnida Jesusi manukap ma ibana madok. Oh Tuhan, molo na oloho tarpaya sodo au. Jadi disurdukon Yesus matanganna, las dijama ma ibana, uhut ma didok, na olo doau, ias maho, jadi pitor lokang ma huliti sian ibana. Jala ibana, jala di ora ibana ma, asa unang dipayas tualak alai lao maho ninna patudon madirina tumalim dungi peleom ma pinatikon ni si Musa ala naung iaso bain panendangion tunasida alai lam sardo baritai naja ditorop alaki marpungu lao tumangion hatana jala pamalupon Said nasida. Mari dimahita. Nungaro tuhata manopot bangsona jala mabuan haluaon ido nata pestahon di bornginon alai haholomo dojo makukupi tanoon jalalam tujor but nado pangelan isi bulisi mangihoti torop jolma disegai do todi hapor seaon dohot pakirimo sogot diguturi nama rumah tangga disegai nang rohani anakon asa tois tu hatani debata alani i tamado hita di pesta natal bornginon pahusor-husorot tai di bagasar rohat tabi tunggu rang do tu ale Tuhan parukilon na hobulus sami topot matutu sandok melunami asa semua las ni rohanami
lam godang pe aka parukilon na masa di tonga-tonga ninguluon, torop aka na pengangguran, torop aka na pesimis di sihirimon, torop aka na pogos di arta, lumobi di partodion, torop na mangadupi pardangolan na maragam, lumobi ma di tahun 2020, di masa pandemi COVID-19 sia, na tunggodang pakorhon na dihasyanganon, alai ingok ma, alani ido umbahen na tuat Jesus sian banua gijang, seorang tu portibion, ase disodangi sadok ngoluta, atong songo dia pe rumang ni hanguluan, na niado pamunwaing, diarsak manang las ni roha, sayuka matoktong roham, asa sorang ibana di bagasan ngulum. Sorang maho tutu ali Tuhan tu bagasan rohanami, sondange mangulunami. La sujauh hami maru tujoloon lau pagalak lilin, amang parjamita, utusan parhalado, utusan ina, amana poso, utusan remaja, na sekolah minggu. Sude marlas niro, alanang songgop harajanai. Raja nasun sangapi imanado panondang hangoluan namangalehon pakirimoni Las Roma tujolo nalaho manggala hililini ruas. Dihamu amanami borhat mahmu lahu manggalahi lilini ruasta.
Nunga galak belilin di tonga-tongata imahataridan ni panodangi jakok kamu masodang nasihat watai las maroham majalo las tai dehom mahatutubunai jong mahamusude dok nadi gedong surbaguna doh nadi jabu Diayak na patuluhon tahida malilita tu gijang. Tinggi-tinggi See
Maing tajaha mahatani di batana gabe turpuk epistel di Bodarion. Imana tersurat di Titus 2 ayat 10 sadaru di 15. Tajaha mamarsika sorin songono mahatani di bata. Ainunga tarida asini rohani di bata. Si bahen haluaun ni saluhut jolma. Laos dia cari dohita paimai mahon hatuaon natahirimi dohot hapapatar ni hasangapon ni dibata nabalgai dohot Kristus Jesus si paluai. Dilehondo dirina homokopita asa ditobos hita sian nasa hajahaton asa urasonna dirina bangso naong ibana napunasa na olo matuluruton aka ulaon na dinggan. Ima hatahon paingoton jala ajarhon sian nasa gomos ni roham unang maadong namarhuni rohami daho ido sahakna martua maakana tumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Marid de mahita laos tapasaha mapilian sada adot sadabi.
Dameni debata nasumurung sian saluut na roha. Ima na mga ramoti, ate-ate dohot pikiran mo nabi, marhite-hite Kristus Jesus tuhatay. Amen. Jamita di pesta malam Natal di Bagasa Borginon, ima siap panurirang Jesaya, Bidusia ayat sada satu ayat onom. Bangso na mardala di bagasan hahulumon, marnida sada panodang nabulun. Bicar dosa ada panodang di akka na mangingani tanu lingguman ni amatean. Nunga di patoropo bangsoi, nunga di padiri di ibana halalas ni roha na bulun. Marlas ni roha na sida di julun ni buhim.
songon lasni roha di gotilon, songon paru lupo-lupo dina marbagi tabat-taban. Ay nunga di penggolhon hos auga na apetu ibana, dohot batahi ni abarana, dohot licing-licing ni na mangadu ibana, songon uju di ari Midian. Ay masok-sok do sugut nasa si jata ni parsijata di hatu turtar ni tok tangan. Rodi uros na marsapu mudar gabe si panganon ni api. Ay nunga tubuh di hita sada poso-poso, di leho tu hita sada anak. Pape tu abarana do sugut hara jauh jala bainon na guarna si partai halongangan. Si ulu balang ni debata ama saliling-liling na raja ni Adameon. Bahen hagagadda ni harajao dot Adameon naso marujung dia bangsa ni si David dohot dia rajaon nai pahotot dohot patuguon marhite-hite patik dohot hati goran olak nyoro di saliling-ling na hamuruhon ni Jehovah Sebaot patu pahon songoni ido sakna. Hamuna akadongan saha porsiaot di Tuhata Yesus Kristus. Borginon tapestahod do hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus. Nagabi si palua hajol maon molo upabua tu hamuna baga-baga taringot tu hatu tubuh ni si paluai ma Yesus Kristus di uta Betlehem disuri rakom mai tahun 257 sebelum Masehi. Sia 257 tu tahun Masehi, sia tahun Masehi saat 2020 sama dengan sekitar 2200 tahun nasalpo. Nunga adong profetis baga-baga taringo tu hatu tubuh ni si paluai. Imana terjadi di tahun sekitar 2000 tahun nok salpu. Di dokma songonon ditiki 200 sebelum kelahiran Kristus. Bangsa na berdala di bagasan naulumon. Artinya mulai dari manusia yang pertama. Dung madabu jolma itu bagasa dosa saha tu si Noah intervali bana Musa itu si David di baga-bagai jolmai merdala di bagasan haulumon ala dosa ala hajahatoni semua gelap. Alai du tahun 2000 ditiki hatu tubuh ni Tuhata Tuhan Yesus. Tubuh ma Tuhan Yesus di bara dipindahan. Dibereng ma panodang terang. Dang mata nyari. Dang bulan. Dang penerangan alai bangso na merdala di bagasan hahulumon merdida sada panodang artinya di dalam Tuhan Yesus Kristus itu ada pencerahan dan ada terang. Bukan matahari dan bukan bulan, tetapi sia diri ni Yesus na tubui si paluai Immanueli memancar terang.
Di mana ma hasonangani. Dibuktikan na perjulu las rohani jolmon na berdala di bagasa kaulomon, ada transformasi, ada pergantian. Songol las ni rohani na manggotil, artinya menuai hasil panen. Songo jolma na majalo gajian di tiki tanggal-tanggal muda. Lobi songonido pelas ni roha mamerek panodang ima di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Jadi bukan terang itu panodangi Sairobe itu kita, tetapi kita yang harus memasuki terang itu. Homa akamangdo tamunak kainang rotuna tiuri itu sodang di bagasa ngolu di Tuhan Yesus. Asabui las roham. Dakolan na minuai manggotil las di roha memanen alai doho do na berbagi taba-taba muradok berbagi masa perang adong dapok niba harta ni musuhi berbagi-bagi bah itu adalah sukacita di bagasa Yesus do imalas ni rohai dang Yesusi roh tuho alai homa di bagasan masuk tu bagasan hati urun di Tuhan Yesusi asabui las roham menggantikan pergumulan dohot akka kudang niya kasih pikiranmu duka ni portibion diganti dohot las ni roha sahit diganti dohot hahipason jalaha puguson diganti dotaka las niroa. Iro badero ko bangso na mardala di bagasan hagulapon mardida sada panodang artinya hanya satu ima di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Masuk maho tu panodangi mangolu maho di bagasa Kristus asa di bagasa sodang di bagasa Kristus ho mardalan. Iro bana di padan baru di dok akulah terang dunia. Au mapanodang ni portibion. Barang siapa hidup dalam Yesus, maka dia berjalan dalam terang. Walaupun ada duka, ada sakit penyakit, ada pergumulan, tetapi itu digantikan sesegera mungkin. Barang siapa hidup di dalam Tuhan Yesus Kristus sebagai penodang. Didok mamuse nunga tubuh dihita sada poso-poso artinya ada bayi yang lahir dakola tubuh didok kondison nunga tubuh dihita sada poso-poso dilehot tuhita sada anak artinya Allah itu melahirkan satu anak melalui Yusuf dan Maria. Dakolan na tubuh ibadah songoni di barani pinahan alai anaki ima panodangi si lehon-lehon ni debatadui di lehot tuho jakum mainangi jakum mamangi menatubui jangan hanya ibadah-ibadah Natal seperti ini tetapi kamu harus sanggup untuk menerima yang lahir karena itu sudah diberikan. Perhatikanlah kata-kata itu nunga tubuh dihita sada poso-poso dilehot tuhita sada anak. Ada orang, ada dunia ini yang tidak mau menerima anak itu walaupun itu pemberian Allah. Jadi hamunana berpungu di bagasa Borngidon. Kalau memang kita merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus itu, dia sudah lahir dan itu adalah pemberian Allah Bapa. Terimalah jakema di bagasan ngulum. Iro na pading gatoko, jala iro na padomu hoko tu banua gijang doho tu amai. Budang naing jolma naso menerima anaki,
nasumajakkon anaki walaupun itu pemberian Tuhan secara gratis. Ala yang gohitan waingon namar pesta di bagasan bornginon di garejaon di gedung ado di luar doh di jabu munabe nunga tubuh di hitas ada poso-poso. Dia sudah lahir dan diberikan kepada kita. Terimalah, karena pemberian Tuhan itu bukan hanya diberi, dialah Raja Damai. Napa damai hokok, dan kerajaannya itu untuk selama-lamanya. Ngulut tahun mempunyai limit. Kekuasaan di dunia ini mempunyai limit batas, tetapi kerajaannya naape tu abaranai untuk selama-lamanya Raja kedamaian itu. Buanomu mai tu udean dukon di tanopo jala buanomu mai muse satu surgoi ala harajau ni debata di bagasa Kristus Yesus yang tidak berkesudahan iman nama jalo danak na baru tubui. Upat orang matuhamuna taringo tu kondisi ni uta Betlehem. Hutan ni si Daud don. Jalan idok maun kota Daud. Di sima saat-saatna hobar tu panurirang dia kena rubi ikut di barani pinahan di bana ima keadaan rotak keadaan nihapugusum mai. Tetapi tidak ada keturunan daripada Daud sebagai raja yang miskin. Ala disuri rakom mai ala rancangan ni Tuhan do ikut disi pada tubuh yang digambarkan pugus de solmo jala kotor. Ala ikon sa mai bana tuha pugus doha kotor ni tusi mai bana gabe solma di bagasan hatu tubuh nai. Dan itu berlanjut kepada Golgota. Ima pertakurahan haleau ni sudah masih kop di bagasa panodang na teori turun di bana diberikan kepada kita, kepada orang yang miskin, yang kotor, yang penuh dengan dosa, ditobus mai satu huta Betlehem, di satu Golgota asa doh tita upani natinobus nai. Arong do sekitar 7 kilometeri ima kaparmahan napugus. Bukan gembalaan, bukan dia pemiliknya, tetapi dia hanya menggembalakan domba-domba beribu-ribu di situ. Kedinginan. Ngani. Arung do sekitar 7 kilometer di sima di topo debata marhite-hite suruh-suruhan nai pabuaho tua kaparmahani di sanwa yang di kandang domban nating tinggal homunai ala marjapali pinahamuna di son. Nunga tubuh si paluai masih beta-beta manasida borhak manasida memang dibereng ma nunga borhos nunga seorang poso-poso di barani pinahani marsoba manasida dia hanya tidak melihat saudara-saudara dia hanya tidak hanya berjumpa dengan yang lahir itu tetapi dia memberitakan itu kepada saudara-saudaranya. Hove mau lumar pesta Natal ho sanari ho di bagasa bornginon dakolan nama jalo hatu tubuh ni si paluai nagabi panodang di ngulum tetapi beritakanlah itu kepada saudara-saudaramu dengan perbuatanmu sendiri. Dibereng mamu seroma siapa roha siap purba berek kamu masih banuagi jagi dang panot dang matahari dang bulat dang bintang tetapi ada menunjuk satu titik terang untuk pertemuan daripada para ahli bintang di mana tempat kelahiran itu menunjuk panodang tubuh ini Tuhan Yesus na tubuh di barang pinahani Omma Raja Hadamioni kerajaannya tidak berkesudahan imalas ni rohatak kamang dota munak kainang berduka doho, bergumul doho, di hahi pasommu, di hatua ommu, di paranya anak kommu, bergumul doho, nunga tubuh di hitas ada poso-poso.
Dileho tu hita sada anak jakom mai ibana maraja Mesias laho paluho ko sia dosa do tamatiani ibana pamonakoko disude pergumulanmu jala keluar hosian hahulumon dalam terang Tuhan, dalam Yesus berjalan, terang Yesus berjalan, jalom huma hamonangani. Selamat Natal madihamu saluna, posro aku marsugut tadani na majakon majalo poso-posoi, jakom maulaun nabadia marsugut, parpadanan nabadia. Imat tadani nadi jalo ho ima poso-posoi na tubuh di lehot tuho. Ise manang disagi ho tuhamuna masuk pukul 6 subuh, tak pukul 7. Dukot jam 6 subuh, kami sudah siap di sini melayani sambil perjamuan kudus. Sebelum ditutup ibadah itu, dalam ibadah itu kita ekaristi perjamuan kudus. Baru pukul siang mamuse, baru pukul 10 saya mamuse, baru pukul 10.05 mamuse, dot pukul 10 lalu mamuse. Silakan datang besok. Tadani naung tubuh di ho poso-posoi, jalan naung di lehot naung di jakoko poso-posoi ma Tuhan Yesus panodang ni gulum. Asa di ho hanguluan noaing, dot hanguluan na manoktok saling-ling na. Kepada para keamanan baik dari Polda, Polsek dan Polres, Satpol PP, Pemda, dohot para wartawan yang hadir pada saat ini, konuduk mahidatu nasida protokol kesehatan nate silungonan non kamang do tamu nakainang mulak be mahita unak pola ngobrol-ngobrol di si ang do maklumat nga tajahabi te maklumati boy do hita marnatal di gereja, tetapi untuk berkerumun di luar gereja tidak diperbolehkan. Jadi termulak mahitan non masih jalanga kita dok keluarga, anggo dok keluarga masih jalanga maalay anggo hita unang majo masih jalanga. Apalagi di sini berfoto-foto, berselfie-selfie, jangan dulu. Jadi mulai mah di pemerintah nami, keamanan, gugus tugas, para relawan yang membantu keamanan gereja ini, gudang noang kapar maranak kamang dok tabunak kenang tabereng dui, tajahabi dui. Saya unang masahat tu kahitao niya teh. Asalingga kita bergereja di gereja tahun. Amin martang yang mahita. Mulai ate mah hudok tu wali debata na mga lehon partikianon di bagasan gugudo hay pasok kami mangoti bagas doromon ombang huta Betlehemi nunga tubuh ho di so Tuhan na mardala dohami siya jabunami be di bagasan haulumon alay marnida hami panodang di bagasan hatutubumi sodahangi marohanami Tuhan Roma hami tuho asa mardalak kami di bagasan Yesus na teori asa marlas ni roha hami Tuhan tinggal ma akaduka do pergumulani manggotil mahami Tuhan suak songoni di hamamonang nami nunga dileho ko poso-poso itu hami nunga tubuh ho Tuhan ujako kami mai nagabi raja namang rajai hami saliling di portibiok kami dinamula pian non akaruas ni uriam sian gereja gedung serbagunaon pataru nasida tu bagas nasida be jalapai ngotak karuasmu marsugo rob mulai puklonom jak konon na jalon na mahomar ite parpadanan na badiyai atok Tuhan utangyaku ma pamarita nami aparat keamanan Polri TNI gugus tugas Pemda Kota Batam doh relawan doh para medis doh wartawan nama jaga hami di bagasa borginon terberkatilah mereka masing-masing di homa puji-pujian olah nioro di salingingna marhite Yesus Kristus calo tangyangon amin.
Taparadima peliat tanah paduahon 2A dohot 2B laos marid di mahita. Jakun raja,
tapakke mamu sehat saratai. Marhite pesta Natalon, tamado hita lam ringkas marsoba tu debata, jalalam taha porsiai bana di rohata, jalalam taha olongi debata, songot dongata jolma na humalia kita, keluargata huriata do masyarakat pe. Dipatimbul rohaku do Tuhani. Dung disobak kaparmahani Yesus na tubui, dibaritahon na sida do hatu tubui, jala sude nau begi salongang bedo, siala binaritahon ni akka parmahani, hita pe, tamado mamaritahon holong na binahin ni Yesus si, asalongang portibion, ala panidang yota. Ale Tuhan, bahen maahu gabe sibuan dame, molo masa sugo ni roha, haci ni roha, parsalisihan, haliluon, lomos ni roha, dohot hagolapon. Bahen maahu sibuan hahulongon, sibuan hasadaon, sibuan dalan, sibuan hasitongan, sibuan pakirimon, sibuan hati urod dohot sibuan apul-apul. Ale Tuhan, bahen maahu gabe sahalat na ringgas mangalehon, dadaholan mancalo, ay marhitei taruli pasu-pasu hami di bagasan ngulu nami. Ale Tuhan hupasahat mangulu nami tutangamu, songo sada pilihan na arga di adupamu, ay hodo amanami jala debata nami, tatangyakom ma piliano. Ale debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni salut si leon-leon na denggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami mana ni leon mito ami pilihan nami tu ho, saya jalo may gabi wap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparahasya kami pilihanon, pati bulo na rajaw mo di tonga-tonga ni Kuriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite ito toddim. Asalam tadahami gudang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang, lehon matu ami sadario nanguluan siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugio tu paungjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasat dame, jalo hamu ma pasu-pasu siat tuhatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasorhon madamena tu toddi munabi.
Selamat hari Natal madi hamu saluna.